Александр Топановтың адынаң Хакас драма театрының артисттері Асхыс аймаандағы аалларҷа чорыхха сығыбыстылар. Пу наада олар Таштып пилтірі аалдағы клубта «Хыснаң оол» ойынны турғыстылар. Анда ікі ле кізі ойнапча: Юлия Тинникова паза Анат Быдышев. Артисттер ойын алнындағы сағыссырастарын пазынып, матырларның сӧстерін ундубасха тіп, хайзы кизектерні хати-хати чоохтанчалар. Піс пӱӱн тадар тілінің пастағызын на ойнибыс. А піди піс где-то нинҷе хати, тӧрт хати хазах тілінең ойнабыс. Иң хорғыстығ тадар тілінең чоохтазарға. Аннаңар пӱӱн пістің чоохтирға премьера полар. Пу ойын чон алнына пастағызына ирткен чылда ноябрь айда «Он и она» аттығ сығарылған. Аның авторы Екатеринбург городта чуртапчатхан драматург Николай Коляда. Турғысхан режиссёр Саяна Ултургашева. Ойынны кӧрігҷілер пӧзік паалааннар. Полған на сай залға чон толдыра чыылыс турған. Хайди за, автор ипчі паза ир чонның аразындағы хас-хаҷанғы тилістерні пос оңдайынҷа кӧзітче, кӧрігҷілерні сағысха тӱзірче. Полған на матырның сағыс-хылии, кӧңні-чӱрее айадағы чіли чарых кӧрінче. Прай ол нимені кӧрігҷее аның тӧреен тілінең читіріп пирерге тіп, театрның устағ-пастаа ойынны хакас тіліне тілбестебізерге чаратхан. Хыс паза оол ікӧлең пір турада пол парчалар, пиктел парған, я. Паза хайди олардың аразында ниме, ханыс тӧреп килче. Анзын, мин сағынчам, пу пьесаның авторы кӧзіт пирерге иткен. Хайди ікі кізінің аразында ниме, хайди тирге, от чарып килче, я, ханыс тӧреп килче, хайдағ-да чӱректері тибіреп сыхча. Мының алнындағы тустарда, Таштып суғ кизіре тахта чох полғанда, артисттер аалзар ойын кӧзідерге хона кил парҷаңнар. Чол Таштып аймаанҷа салылҷаң. Аал чуртазында театр килгені улуғ пайрам полҷаң. Чон клубха толдыра чыылысчаң. Сцена кічіг дее полза, пістің мының алнындағы артисттер прайзы даа сый парҷаңнар сценаға. Ам даа идӧк сый пар турарҷыхтар. Чонға ла чахсы кӧп кил турарға кирек полча. Спектакль пеер аалза килче, анзы чахсы нимес пе за. Хакас театрының артисттері иң кічіг кӧрігҷілерні ундубинчалар ох. Оларға адап ӧнетін турғысхан ойын ағылғаннар. Ол «Маша паза чол азбуказы» адалча. Геройлар ӧӧнінде пулар тігі Маша паза кем, аба. Олар ӱгредерлер хайди палаларға орта чол кизіріп чӧрерге, хайди пелектең паза самокаттаң, ну, чолда ойнирға чарабас, вот ол мына даа пір кӧзітчебіс. Хакас артисттерінің алнында часхы паза чайғы туста республика аймахтарының улуғ паза кічіг аалларын ибіре пар килерге кӧгін турча. Хызылчар крайынзар даа чорыхтар полар. Кӧрігҷілернің хайиина наа чапсых ойыннар сығарылар.